Diolch Llywydd, awn naeth ysgrifennydd y Cabinet ddatganiad am sut mae polisi cynllunio yn rhoi ystyriaeth i'r farchnad leol wrth ganiatáu datblygiadau tai. Diolch. Local planning authorities need to have a clear understanding of the factors influencing housing requirements in their area. Their latest local housing market assessment should form a key piece of their LDP's evidence base and cover the whole housing market by considering the requirement for both market and affordable housing. Mi ydyn ni yn wynebu prinder tai, ond ar yr un pryd mae rhanna o Gymru yn cynnwys yn etholaeth i lle mae cyfran sylweddol o dai yn ail gartrefi neu yn dai ha. Mae'r ffigwr yn un o bob 10 tŷ ar gyfer Ynys Môn i gyd. Mae dros 40% o'r tai yn Rhosneigr, enghraifft yn wag neu'n dai ha. Mi allech cyfeirio chi at ddatblygiad tai diweddar, tai fydd yn cael ei disgrifio fel tai fforddiadwy. Mae'n siŵr lle mae cynghorydd lleol yn dweud wrthai bod 5 o'r 6 tŷ wedi cael ei gwerthu fel tai ha. Dim ond un yn eiddo lle mae rhywun yn byw yn ddyfon llawn amser. Bydd yngoswyd cyn di cyngor i fi sydd bellach yn di ha. A pa obaith mae'n amgylchiadau felly sydd yna yn pobl ifanc ni. Yn St Ives yng Nghernyw, mi wnaed penderfyniad rhai blynyddoedd yn ôl i gyflwyno system gynllunio i osod cyfyngiad ar werthiant tai newydd i bobl sy'n gallu profi mai hwnnw fydd i prif gartre, a mi nath 83% o bobl mewn referendwm gefnogi'r newid hwnnw. Rwan mae yna fesura dan y cynlluniau datblygu lleol newydd i Wynedd a Môn sy'n yn efelychu hynny beth bynnag yn rhannol. Ond tra bod premium ar y treth trosglwyddiadau neu trafodiadau y tir, ddylwn ni ddeud, ar ail gartrefi, ar lefel uwch o dreth cyngor, yn ymdrechion i ymateb i'r pwysau mae'r farchnad dai, pa mor bell ydych chi fel gweinidog yn eiddgar i fynd i'n gweld ni'n ceisio creu system gynllunio sy'n wirioneddol yn gwarchod buddiannau yn cymunedau ni mwyn ateb gwir o ddynion tai lleol? Well, that's not something I've considered in my discussions with my colleague, the Cabinet Secretary for Finance, around the LTT. I'm very aware of the Gwynedd and Anglesey LDP, which was obviously prepared in accordance with all the statutory procedures. It's something that I will certainly have a look at. You mentioned, I think, Cornwall, and I'd be very interested to have a look at what they've done.